m'avais dit 16h, il est 18h30. J'ai prolongé parce qu'il s'éclatait. Et ce soir, pas de dépassement. Non, grave, je coupe tout à 4h. 1h. 3h ? T'es viré. Ok. 1h, c'est très bien. Tu me reconnais pas, c'est ça? Ah, mais oui, Christine! Christine de Berlin! De Londres. De Londres, voilà, c'est ça, of course! C'est cool de te voir avec ton bébé. C'est ta fille. Est-ce que tu la connais, cette meuf? Bon, on est vaguement couché ensemble, mais franchement, pas assez pour dire, bah tiens, voilà, c'est ta fille, salut! Se barre là, non? Christine! T'as oublié tes affaires! Ce qui se passe, juste rendre un enfant comme c'est pas en bon. Christine ! Carte d'embarquement et passeport. Ta copine, elle a oublié sa fille. Carte d'embarquement et passeport. Mais donc tu connais qu'une phrase, toi. J'ai un bébé sur les bras, je trouve pas sa mère, j'ai tout perdu, mon portefeuille, j'ai plus de couches et il pleut. Ah, vous parlez français ? Ouais, ça m'arrive. Ah, vous allez me sauver la vie. Avec plaisir. On n'est pas à peu près, là ? C'est pas faux. Si vous changez d'avis, il y a mes coordonnées pro et ça, c'est perso. Avez-vous la moindre idée des conséquences de votre éducation sur Gloria? La semaine dernière, elle n'est pas venue du tout. Ah bon? Même pas le lundi? On peut! Maman, elle m'a envoyé un mail! T'arrêtes d'envoyer les faux mails et tu dis la vérité à ta fille. Un matin, elle va se rendre compte que tu lui mens depuis des années et ça, crois-moi, ça, ça va réellement la rendre malheureuse. Je sais. Oh putain. Ça a duré 8 ans. Tu sais ce que c'est 8 ans? C'est une éternité. Faut qu'elle rentre à la maison et que tout soit comme avant. Sam, ça peut pas être exactement comme avant. Si elle est venue pour foutre la merde dans la famille, c'est pas la peine. J'ai pas envie de la rendre malheureuse, tu peux entendre ça? Gloria est arrivée dans ma vie du jour au lendemain. J'étais pas prêt. Allez, je fais du mieux que j'ai pu. Je te laisserai plus jamais. Je te promets. Elle va revenir. Laisse-lui juste un peu de temps. Tu t'en doutes pas.